jakoś sobie trasę inną chyba wytyczyć. Bo mi jest coraz ciężej, wiesz, chodzić tak do góry. Aha. No, tak jak są te tutaj, tu, tam do góry, tam to już w ogóle. To już bardziej się męczę. To będę sobie na przykład chodziła tam dalej, nie? No. Stój, Senik. Stój. Senka, stój. Co? A weź trzymasz. No, przytrzymaj. Nie? Stój, Stój. Sena. Stój, Senka, no mówię. Stój. To ty. Na cholerę się Przecież też jest przywiązany, to nie będę spuszczał. O co ci chodzi?